pikun, kemudian punya anak sulit belajar, sulit dalam menghafal, kemudian bagi teman-teman yang memiliki masalah tentang gerak, yang kan ada ya orang dilemparin bola aja dia nggak bisa nangkep, kan ada nih. Untuk menjadikan anak yang tangkas, anak yang pandai, anak yang cerdas, anak yang cerdik, yuk lakukan salah satu ikhtiarnya yaitu senam motorik. Senam motorik itu ada 4 tahapan. Ada 4 tahapan. Tahapan pertama, usahakan lakukan di atas meja. Tahapan pertama, usahakan lakukan di atas meja. Katakanlah ini meja ya teman-teman ya. Katakanlah ini meja. Ya, usahakan di atas meja. Ya, usahakan ini, anggap aja ini meja. Teman-teman pertama ajarkan dulu ke anak atau diri kita, angkat telunjuknya. Ini telunjuk. Kemudian angkat jari tengahnya. Angkat sebelah kanan, angkat yang sebelah kiri. Kalau udah bisa, gerakin bersamaan. Kanan, kanan, kiri, kiri, kanan, kanan, kiri, kiri. Itu seperti itu. Ini tahapan pertama. Tahapan kedua itu lebih sulit dari tahapan pertama. Belum tentu teman-teman juga bisa. Yuk, satu posisi didempalkan, satu dibuka. Satu batu, satu kertas. Yuk, digosok. Kertas digosok, batu dipukul. Seketika suruh berubah. Suruh ganti. Ganti lagi, seketika. Ya. Itu tahapan kedua. Tahapan ketiga itu dengan menggunakan jari. Seperti ini gerakannya. Kalau biasanya dalam pelatihan kami namanya, yuk 2 orang pacaran tembak. Dibalik. Seperti ini. Ini tahapan ketiga. Ya, belum tentu teman-teman bisa, makanya jangan disepelekan. Ya. Yang keempat, tahapan keempat, tahapan yang paling sulit. Dengan cara apa? Pukul dulu pahanya, pegang hidung sama telinga. Seperti ini megangnya ya. Kemudian lakukan bersilang. Oke, kalau udah, lakukan gerakannya yang cepat. Oke. Nah, itu tahapan 1, 2, 3, 4. Itu untuk melatih motorik, supaya motoriknya bagus. Menjadi anak-anak yang pandai, anak-anak yang cerdas, mudah menghafal, tidak pelupa, kemudian menjadi anak-anak yang tangkas. Itu seperti itu caranya. Ya, itu senam motorik tahapan 1, 2, 3, sampai 4. Itu seperti itu ya teman-teman ya. Untuk melatih konsentrasi, ajarkan kepada anak, satu, gerakannya tangan disilang. Kemudian apa? Tempelkan tangan seperti ini. Anak suruh melihat jarinya, ibu tunjuk salah satu jari, suruh digerakin jarinya. Karena belum tentu anak itu bisa menggerakkan jarinya. Kadang yang kita tunjuk jari kanan, yang gerak jari kiri. Jika tidak percaya, buktikan. Ketika anak itu udah bisa konsentrasi, insya Allah anaknya jadi mudah menghafal, mudah belajar. Jadi pribadi-pribadi yang konsentrasi. Kemudian, selanjutnya, untuk melatih ketangkasan dan konsentrasi, bisa juga dengan senam jari. Senam jari itu seperti apa? Contoh, jari telunjuk tempelin di ibu jari. Begitupun sebaliknya. Putar. Ya. Nanti kalau udah bisa, pindah jarinya. Kebalik. Ya, ini seperti ini. Lalu pindah jarinya. Pindah jarinya. Pindah lagi. Kalau udah bisa, pindah lagi. Pindah lagi. Nanti kembali lagi. Nah, ini untuk melatih konsentrasi, melatih ketenangan. Orang-orang yang seperti ini akan bisa mengontrol emosinya. Jadi ketika dia marah, ya, sok dipraktekin. Ini ya, melatih anak agar mereka mampu mengontrol emosinya. Senamnya seperti ini teman-teman. Itu melatih mengontrol emosinya. Bisa nggak? Pindah, yuk. Pindah seperti ini. Pindah. Itu seperti ini. Ya. Tuh. Yuk, gerakannya lambat. Seperti itu ya teman-teman ya. Nah, itu untuk melatih, untuk mengontrol emosi. Supaya orang-orang yang mampu menahan emosinya, mengontrol dirinya, sehingga tidak arogan, tidak bernafsu, tidak menjadi anak-anak yang jumawa, yang sombong. Itu salah satu latihannya teman-teman. Bisa. Yuk pelan-pelan, gini teman-teman, ya. Pelan-pelan. Telunjuk sama ibu jari. Ya.
Kemudian satunya lagi. Pelan. Yuk. Pelan. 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 Cepat. Ya. Nah, ini. Itu seperti ini ya, pindah juga bisa pindah. Nah, anak kecil kalau udah bisa seperti itu, dalam keseharian seperti itu aja, dia akan mampu mengontrol emosinya. Insya Allah salah satu terapi bagi anak-anak yang tantrum, ya, punya anak yang tantrum, salah satu terapinya seperti ini teman-teman. Ya, jadi ikhtiar apapun diperbolehkan selagi tidak melanggar ketentuan syariat agama. Nah, inilah pentingnya pengobatan itu memadukan antara medis, alternatif, dan spiritual. Tuh, dipadukan. Karena ilmu itu tidak saling bertentangan. Sebetulnya ilmu itu bulat. Karena Allah kita sering mendengar ya, andaikan ilmu Allah itu 7 lautan sebagai tintanya, pohon sebagai penanya, tidak akan pernah habis. Dan bagian kecil ini salah satu bagian daripada ilmu yang Allah ajarkan. Tuh ya teman-teman ya. Kalau ini bisa, baru siap apa? Berarti bisa ngontrol emosi. Itu seperti itu. Apalagi kalau belajar tingkat konsentrasi. Ya. Belajar tingkat konsentrasi. Belajar tingkat konsentrasi kayak gini. Ulangi ya. Yuk dilembutin gerakannya. Pelan. Disilang. Setelah silang, tempelkan tempelkan tangannya seperti ini. Seperti ini. Ya. Udah, gerakin ibu jarinya. Lalu diputar. Oke. Bisa nggak? Oke, itu caranya ya. Tidak bisa. Oh, udah tahu tekniknya jadi bisa. Bagus. Makanya disebutnya untuk melatih konsentrasi. Bisa. Udah bisa. Bagus. Udah banyak yang bisa. Yuk. Ulangi. Seperti ini. Ya. Silang. Oke. Pelan. Hep. Dah. Gerakin ibu jarinya. Lalu diputar tangannya. Nah. Ini melatih konsentrasi. Ini senam-senam seperti itu bikin orang itu ketawa. Apalagi kalau pelatihan. Ketika saya sedang mengisi pelatihan di seminar, itu biar makin pada apa namanya, biar makin antusias dan lain sebagainya. Senam-senam motorik salah satu caranya. Untuk apa? Mempermudah orang itu mengingat, untuk mempermudah orang itu menghafal, untuk mempermudah orang itu menerima apa yang disampaikan. Itu kalau lagi seminar. Itu seperti itu ya. Udah bisa ya? Udah bisa toh. Ya nanti buat PR di rumah ya. Nanti kalau udah bisa, nanti kasih tahu udah bisa. Ada PR di rumah. Itu udah banyak yang bisa. Udah banyak yang bisa. Nah, itu senam motorik. Ya, senam ini sangat luar biasa manfaatnya. Bahkan sampai ada teman-teman, anak korban bully dari kelas 3 SD mau naik ke kelas 4 SD. Ternyata anak tersebut nggak naik. Nah, begitu nggak naik, kemudian tahun berikutnya, sehingga beliau tertinggal kelas, ikut dengan kelas di bawahnya. Sampai usia beliau 19 tahun, anak tersebut mogok sekolah, nggak mau keluar rumah, nggak mau ketemu teman, nggak mau bertemu dengan siapapun. Kenapa? Korban bully, teman-teman. Merasa dihina, dianggap jelek, dianggap bodoh, dan lain sebagainya. Ya, dianggap jelek, dianggap bodoh, dan lain sebagainya. Sehingga anaknya malu untuk keluar rumah. Sampai akhirnya apa? Karena jengkel, merasa bodoh, dia sampai kayak gini, teman-teman. Megang tangannya sambil diusap-usap, seakan-akan pakai bedak. Sampai di sini lecet, karena saking seringnya diginiin. Sampai lecet, teman-teman. Sampai lecet. Kemudian kalau mandi, saking takutnya dibully, dianggap badannya bau. Mandi, kalau mandi itu waktunya maghrib. Kalau satu batang sabun belum habis, dia tidak berhenti mandi. Mandi terus sampai habis satu batang. Tuh, singkat cerita, anaknya dibawa ke tempat kami, kemudian kami ajak ngobrol, santai, dimanusiakan ya teman-teman ya. Jangan lupa memanusiakan manusia itu penting teman-teman. Ya, dimanusiakan, dilayani dengan baik, diajarkan senam motorik.
begitu mengikuti senam motorik baru satu tahapan saja teman-teman, berubah drastis. Yang tadinya mandi satu batang belum habis nggak mau berhenti, sekarang mandi sore paling hanya 5 menit selesai. Yang tadinya nggak mau keluar rumah, sekarang udah mau berinteraksi. Kemudian latihan lagi senam yang kedua. Begitu senam yang kedua dijalankan, orangnya udah mau sholat. Orangnya udah mau sholat, udah mau keluar rumah. Disuruh ibunya beli apa? Beli bumbu, beli bawang merah, udah mau. Nah, sekarang semakin sering melakukannya, sembuh anaknya teman-teman. Ya, tuh makanya jalan sembuh itu banyak cara, banyak tekniknya. Tidak melulu apa-apa goib, apa-apa santet, apa-apa sihir. Enggak selalu seperti itu. Karena ada cara-cara sederhana yang bisa menjadikan orang itu sembuh secara alami, teman-teman. Ya, ada cara-cara yang sederhana. Oke? Nah, makanya jangan mudah terjebak dengan hal-hal yang seperti itu. Sembuh itu milik Allah, pertolongan itu milik Allah. Allah karuniakan kepada diri kita namanya passion atau bakat, atau sering juga dijadikan kebiasaan yang menjadi tabiat. Nah, itu yang harus digali potensinya, teman-teman. Oke? Udah pada bisa sekarang? Ya, jadi sakit itu, cok, melihat anak sakit seperti itu. Mandinya hanya di waktu maghrib maunya. Kalau mandi, satu batang sabun, kalau belum habis, nggak mau berhenti. Cok, kalau datangnya ke orang pintar, dianggapnya apa? Dalam dirinya ada makhluk gaibnya kan? Ada genderuwonya kah? Ada nenek butonya atau apalah? Itu kalau tanyanya ke orang pintar. Nah, begitu datang ke tempat kami, statement itu dibersihkan semuanya, dibuang semuanya. Jangan sampai ada prasangka seperti itu. Justru malah dengan terapi yang sangat sederhana. Hanya menggerakkan jari-jari saja, akhirnya berubah. Bahkan perubahannya drastis, teman-teman. Tuh. Nah, namun tidak luput daripada tobat orang tuanya ya, teman-teman ya. Karena orang tuanya juga harus bertobat. Ya. Nah, ketika seperti itu, coba kalau datang orang pintar. Wah, suruh beli kambing, nanti penyakitnya dipindahin ke telur, dan lain sebagainya. Padahal sederhana sekali. Hanya dengan senam motorik saja, baru satu tahapan, udah perubahannya sangat luar biasa. Nah, inilah teman-teman, makanya hayu, perluaslah wawasan. Jangan melulu tentang apa primitif. Usaha sepi dikit, dianggapnya ada pagar, dianggapnya ada santet, dianggapnya ada guna-guna. Primitif pola pikir yang seperti itu. Ya, atau mungkin sakit, baru sakit dikit, dianggapnya ada makhluk goib, dianggapnya ada buhul, dianggapnya ada sihir. Itu pola pikir orang-orang primitif. Orang yang nggak akan bisa berkembang pola pikirnya. SDM rendah. Tuh ya teman-teman ya, nggak peduli. Sekolahnya mau insinyur kayak mau apa kayak, namun begitu ada kesakitan, ada kesulitan, langsung berpikir ini ada santet, sihir, guna-guna. Itu pola pikir primitif namanya teman-teman. Ya, itu namanya pola pikir primitif. Mau masih menjadi orang-orang primitif dengan SDM rendah? Mau? Yuk, makanya ayo kembangkan pola pikir kita. Allah karuniakan diri kita sebagai khalifah fil ard, pemimpinnya bumi. Jangan sampai kita sebagai pemimpin namun bodoh. Dibodohin oleh siapa? Oleh orang-orang pintar. Sakit dikit santet, sakit dikit kodam, sakit dikit sihir, usaha sepi dikit santet. Gitu mulu pola pikirnya. Gimana mau berkembang? Gimana mau berkembang? Hayo. Ya, hayo atuh dah. Hayo berubah. Pola pikir seperti itu hilangkan. Apalagi teman-teman yang lagi sakit, menganggap penyakitnya ada makhluk gaibnya, menganggap penyakitnya ada sihirnya. Itu pola pikir primitif namanya. Memang betul santet, sihir, guna-guna itu ada. Bukankah Allah sendiri berfirman, Allah tidak akan merubah suatu kaum sebelum ia merubah dirinya sendiri? Bukankah kita sama-sama tahu? Bukankah kita sama-sama tahu Allah sesuai prasangka hambanya? Ayo, prasangka baik kita bisa menjadi bahan tolak bala kita. So, makanya hayu, ikuti aturan agama. Jangan ikuti aturan pedagang agama. Pedagang agama, dia hanya mencari untung dari jalan agama. Namun kalau kita ikutin aturan agama, maka selamat bahagia dunia akhirat kita. Ya. Itu seperti itu ya teman-teman ya. Bentar. Nggak bisa. Ya. Iya. Ya. Kalau anak batuk pilek apa solusinya? Ibu bapaknya saling minta maaf dan memaafkan. Kemudian peluk anaknya. Usahakan skin to skin.
Ya, ketika laki-laki sama bapaknya, ketika perempuan sama ibunya, usahakan skin to skin. Apalagi masih balita. Kalau anaknya udah gede, udah sekolah mah ya cukup pakai telapak tangan kita aja. Kalau anaknya masih kecil, usahakan skin to skin. Ya, baca doa yang diajarkan oleh Rasulullah. Apa doanya? Bismillah, Bismillah, Bismillah. Lalu baca doa, A'udzubillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa khazir. Ulangi selama 7 kali. Mohon kepada Allah, ya Allah, hamba mohon kepadamu, padamkanlah segala api yang menjadikan panas dalam tubuhnya. Hamba mohon ya Allah, jadikan pula doa ini menjadi asbab ya Allah, engkau sembuhkan segala penyebab batuk dan pileknya. Doakan seperti itu. Lalu ikhtiarkan dengan apa? Minum perasan jeruk. Minum perasan jeruk. Jeruk murni ya teman-teman ya. Jeruk diiris, diperas, cukup dikasih sedikit madu saja, udah langsung diminumkan, gak usah dikasih air apapun. Nah, itu insya Allah cepat teman-teman. Itu seperti itu ya. Ya, itu makanya ayo siapapun kita, jadilah diri kita pribadi-pribadi yang baik, ya, pribadi yang baik. Anak sering demam hampir setiap bulan. Orang tuanya jangan suka berantem. Orang sukanya jangan suka berantem, istri jangan suka ngegrundel kepada suami, suami jangan zolim kepada istri. Karena anak demam itu buah daripada energi buruk yang ada dalam rumah tangga. Salah satu energi buruk penyebabnya dari berantemnya bapak dan ibunya. Apalagi bapak dan ibunya berantem di hadapan anak. Anak sampai tahu, anak sampai melihat, hati-hati. Itu sesuatu yang sangat buruk dampaknya. Nanti bukan hanya berdampak panas pada tubuhnya, bisa berdampak penyakit pada lehernya. Entah itu radang tenggorokan, entah itu gondokan, entah itu tiroid. Nauzubillah kalau sampai kelenjar getah bening. Itu ya. Jadi kalau kita berantem di hadapan anak, anak kita pasti sakit. Diri kita juga sakit. Salah satu sakitnya yang muncul di leher. Nah itu batuk, pilek, radang tenggorokan, kemudian gondokan, tiroid, dan lain sebagainya. Ya, usahakan sih jeruk manis aja. Karena kalau lemon itu kan asam rasanya ya. Usahakan jeruk manis aja, jeruk buah. Itu seperti itu. Pokoknya segala masalah pada anak, segala masalah, segala penyakit pada anak, apapun penyakitnya, apapun masalahnya, penyebabnya adalah orang tuanya. Maka orang tuanya saling minta maaf dan memaafkan. Kemudian orang tuanya kafarot. Apalagi anaknya yang sering nangis-nangisan mulu, dikit-dikit nangis, dikit-dikit nangis. Mungkin ada ucapan seorang ibunya, dasar anak apa-apa nangis, apa-apa nangis. Jadi beneran nangisan mulu. Tarik ucapan itu dengan kafarot. Buka Al-Quran surat Al-Maidah ayat 89, itu solusinya. Dengan cara berkafarot. Bagi makanan kepada 30 orang, atau ibu puasa 3 hari berturut-turut. Ada dalam Al-Quran surat Al-Maidah 89. Itu seperti itu ya. Senam motorik darah tinggi Ustadz, gini, senam motorik ini kan untuk kecerdasan. Kalau untuk darah tinggi sebenarnya bukan senam motorik. Kalau darah tinggi melatih senam hati. Senamnya hati itu apa? Jangan suka marah, tuh, jangan emosional, jangan pendendam, jangan egois. Latih senam hati. Ketika ada rasa mau marah, yuk hilangkan rasa marah itu, segera istighfar. Yuk, kalau marah-marah mulu, segera istighfar. Kalau marahnya berdiri, duduk. Duduk masih marah, berbaring. Berbaring masih marah, berwudu. Wudu masih marah, ambil HP, buka kamera, selfie. Ya, itu seperti itu ya. Ya, itu seperti itu. Jadi, ketika sering marah-marah, yuk, salah satu terapi marah, ketika marahnya lagi berdiri, duduk. Ketika marahnya lagi duduk, berbaring. Berbaring masih marah, berwudu. Setelah wudu masih marah, ambil HP, buka kamera, selfie. Sembuh nanti marahnya. Karena darah tinggi itu penyebabnya adalah dari sifat tinggi hati, yaitu sombong, egois, emosional, dan pendendam. Dari situ penyebabnya. Mau obat apapun, mau terapi apapun, kalau hatinya nggak diperbaiki, sifat marahnya nggak diperbaiki, maka akan tetap tinggi darah tinggi. Karena apa? Marah itu melahirkan apa? Detak jantung kencang. Jantung disebut kolbu, kolbu disebut hati. Hatinya sedang marah, maka detak jantungnya kencang. Jantung fungsinya apa? Fungsinya untuk memompa darah. Ketika detaknya kencang, maka pressure-nya pun akan naik. Pressure-nya akan naik, maka terjadilah darah tinggi. Itu seperti itu ya teman-teman ya. Surat Al-Maidah ayat 89. Apalagi anaknya sampai step ya. Anak sampai seperti itu, kejang-kejang di saat demam. Ayo segera orang tuanya saling minta maaf, memaafkan. Semuanya berkafarot.
Hari Jumat bagi makanan 30. Meskipun gak di hari Jumat, hari apapun boleh ya teman-teman ya. Bagi makanan 30. Setelah itu puasa 3 hari berturut-turut bersamaan. Sembuh anaknya. Ini cara-cara yang diajarkan oleh agama kita, tertulis dalam Al-Quran, surat Al-Maidah ayat 89. Ketika sudah ada solusi dari Al-Quran, apakah mau melakukannya? Apakah percaya melakukannya? Tuh teman-teman. Al-Quran dan sebaik-baik solusi, sebaik-baik nasihat, sebaik-baik petunjuk, sebaik-baik obat. Ketika di dalam Al-Quran sudah ada penjelasannya, pertanyaannya, mau nggak ngejalanin petunjuk Al-Quran, petunjuk dari Allah?